Dam, dam. Khale thlanmual lam caan siat kan hmang deuh ko. Aw, kan mai dinhmun rem dan dan khan kan um mai dingah ngai sela. Bawipa ih thlacamnak, Lalpa ṭawngṭainak hmangin lo ṭawngṭai ang u. Kan Pa, van a mi, i hming zawm rawh seh, i ram lo thleng rawh seh, i duhzawng van an tiangin lei ah in ti rawh seh. Nitin kan ei khop in cawm in pe ang che. Kan cungah thil tisualtute kan ngaidam angin, nang pawh in kan thil tisual ngaidam ang che. Sual tuarthlemnak in hruai lut suh la, misual lakah cun min chhandam zawk ang che. Ramte, thiltitheinate, ropuinate, chatuan ta an si a. Amen. Tirhkoh Paula'n khawvela kan cham chhung hian kan hun hman thihna thleng hian kan hrehawm nep tak. He khawvel kan dam chhung hun rei lo te ah mi an ni heng te hi nakin, chatuan hun min nghahhlelh tirtu, min hruai thlengtu tur an ni zawk a ni, a tih thu te kan hmu a. Chung thu te hmangin Pathian pawlna kan nei ang. Kan hrehawm nep tak, tun mit khap kar chhung chauh a awm tur hian ropuina nasa tak chatuan atan min siamsak nasa tulh tulh a ni. Thil hmuh theih te hi en lovin, thil hmuh theih loh te chu kan en zawk si a. Thil hmuh theih te hi rei lo te atan a ni a. Thil hmuh theih loh te erawh chu chatuan atan a ni si a. Kan awmna lei in hi ṭhiat mah sela, vanah in kut a sak loh chatuan a awm tur Pathian hnen ata in nghet chu kan nei tih kan hre si a. Kan Pathian engkim tithei leh zahngai thei chuan he kan unau Pi Zaneisungi thlarau hi ama hnenah lak rem a lo ti ta a. Chuvangin a taksa chu leiah, lei chu leiah, vut chu vutah, vaivut chu vaivutah kan dah ta a ni. Kan Lalpa Isua Krista ah chuan chatuana nung tura thawhlehna chu nghet taka ringin kan beisei tlat a. Ani chuan a thawhin engkim pawh ama thu thuin a awmtir thei. Chumi thawh ziang zelin kan tlawmlai taksa hi ama taksa ropui anga awm turin a siam ṭha leh ang. Tiin van aṭangin aw ka hria, heti hian a sawi a. Tun hnuah chuan mithi Lalpa thite chuan eng a thawl ang. Thlarauin ani an thawhrimte chu an chawlhsan tawh ang, a ti si a, tiin Lalpan a thute kan zatan mal min sawmsak leh rawh se. Amen. Ṭawngṭaina ka rawn hmang a, malsawmna in kan chhunzawm ang a, thlanmual hun sak kan zo ang. I ṭawngṭai ang u. Engkim tithei kan Pa van a mi, i zahngaihna leh i lainatna nasa tak avangin i Fapa Isua Krista chu min pe a, kan mihrinzia chu puiin kan tlanna atan cross ah a thih avang chuan chawimawina leh lawmthu hrilhna zawng zawng i hnenah thleng rawh se. Kan tan leh amah a chawl ta apiangte tan thihna leh thlan a hneh tawh avangin kan fak a che. Tin, leia nangmah lo nghaktu zawng zawng leh vana awm tawhte inpawlna ah chuan min humhim la, Isua Krista hmingin i ṭanpuina kan dil e. Chuchuan tunah hian kan Lalpa Isua Krista khawngaihna, kan Pathian hmangaihna leh Thlarau Thianghlim pawlna thlamuanna chu in za hnenah lawm zel rawh se. Amen. Thlanmual hun sak. u. Aw, men sarang kha nan ret maw? Sarang maw ret si? Mangkhan maw? Sarang bum. Oh, sarang maw? Ret zo, ret zo. Ka lo ngai tuk ding e, ka lo ngai. An her maw? A pangai ahcun hi ti ciah ding si an mai tuah ahcun maw? Mah lawng te tu an mai tuah ahcun. A lu khi lam a duh maw? Au sum a dang pawl kha cu maw, hi pawl kha khin a vang um rua kha a lu kha khi lam an ret. Tu cu thing lam kha khi lam an ret. Kan lakmi cu himi kan feh ding. A them nawn lo ding ah. A tluk lam ah tak a ben thei dan le ben lut. A rua hi kan lak lo ah cun kan ben lut thei lo par ah. Si, cu a rua kan lak sak mai cu. A hnung lam ah khan a la nawt, a nawt. A tang hi a kuang lo sak. A kuang chungah khan in a bel, a bel a ngai lo tu. Aw, hi an tuah dan hi. An tuah dan hi, hi bek. Midang khal, midang khal maw? An ngaithiam lo hi. Hi a pa deuh. Kha bek kha cu a them lo le, ei, than. A them lo pi. Nor, nor. An thon mai. Cu si, cu pan te. Nor, nor, nor. Nor khal le. A ruh pawl a si maw? Min lo hngak ruh aw. Tam lutuk i. Motor an chuang tiro. Um riau. Hi luruh bet bet hi luruh lo. Pi Zaneisung, Nu Zaneisung. Kum 68. Maw? Ina. Vuinak kha tawkin kan ti tawp kei. Ramdang i ummi an fale tu pawl Bawipa i thluasuahnak zate parah thleng hlei hram si maw?